Sige, sira na. Sige. Sige, sira na yan. Sira na. Sige na, dun ka na. Sirain mo na yan lalo. Sirain mo na yan lalo. Ayaw ko na sa'yo. Sinisira mo yung gamit natin. Sinisira mo yung gamit natin. No more remote na tayo. No more. Doon ka na. Wala ka. Doon ka na ikaw. Doon mami na ikaw. Doon na ikaw. You're always na lang sira yung ano natin. Gamit. No more gamit na si mami. No more gamit na tayo. Na-broken na lahat. Oh, sinira mo na. Yan, nasa'yo na yan. Doon na ikaw sa malayo. No more na. Sige na. Oo. Yung two babies, mabait. How about you? Kulit. Oh. No, I don't like. No more, mami ka na. Aray ko. No more, mami ka. Aray ko. Doon na ikaw. Ayaw na ni mami. Ayaw ko. Ikaw nagsira niyan eh. Oh, you fix mo yan. Fix mo. It's broken na. You fix. It's... Oh, sige. Bati na tayo. Get mommy's water. Get mo yung water ni mami. Where? Get mo yung water ni mami. Ayun o. Esri. Andun o. Water ni mami o. Ayun o. Sa corner. Other side. Doon o. Ayun o. Water ni mami. Yun. Outside the ano. Outside the bed. Ayun o. Get mo yung water ni mami. Over there. Yun o. Where's mommy's water? Come on. Get mo na. Get mo. Ayun. Where's mommy's water? Get. Not that one. The water. Where's mommy's water? Water. Over there. Yun, water ni mami. Asan? Water. Come on. Give mommy. Not that one, the water. I want water. I want to drink water. Come on. Give mommy the water. Give. Gili, give. Thank you. Throw mo yan dun. Throw mo yan dun sa, sa door. Yung paper, throw mo na dun outside the door. Dali. Ayan na, sira na naman yung gamit ni mami. Oh, babay na. Ayaw na ni mami. Na-broke mo na naman yung ano. Sige, wala na. Babay na. Ayun na. Ayun na si Whitey. Whitey's outside.